Адями шудо, куке со улэ ӟеч малпанъёсын. Шудо, куке солэн тазалыкеныз ваньмыз умой. Шудо, куке солэн матысь адямиосызлы но умой. Нош ми шудо, куке тӥ ми вӧзын. Умоесь, эшъёс. Ӟырдыт салам ваньдылы. Но шуд сярысь верано ке, со кылдэ на ӟеч ужъёслэсь но. Ӟеч ужъёс сярысь вераськом туннэ. Ӟеч муртъёсын пумиськом но кылзом ӟеч кырӟанъёсты. Яратон вуэ, шуо, тулыс писпуос куарен бинёскыку, сад улын, льӧмпу сяська пӧлын юмшало, шуо, яратыку. Сад улын, льӧмпу сяська пӧлын юмшало, шуо, яратыку. Синмаськид тыныд мон дак аржанэ, писпуос куарен люкиськыку. Яратӥ тонэ мон мусое, тӥньылы мыйын сюсьылыку. Яратӥ тонэ мон мусое, тӥньылы мыйын сюсьылыку. Сюлэм тылын ӝуа гома, гажанме жади ни возьмаса. Сюлэмы малы меда возьма кылдымтэ ялан яратонме? Сюлэмы малы меда возьма кылдымтэ ялан яратонме? Ас поннам ӵемысь малпаськисько, бен малы мыдлань луэ ваньмыз. Сюлмыным огзэ яратӥсько, улыны кылдэ мукетыныз. Ас поннам ӵемысь малпаськисько, бен малы мыдлань луэ ваньмыз. Сюлмыным огзэ яратӥсько, улыны кылдэ мукетыныз. А ведь улон шенрас сюлэм, гажано эшъёс, а? Озьы ведь? Ас поннам ӵемысь малпаськисько, бен малы мыдлань луэ ваньмыз. Сюлмыным огзэ яратӥсько, улыны кылдэ мукетыныз. Сюлмыным огзэ яратӥсько, улыны кылдэ мукетыныз. Шунды пиштэ, лымы шунат, лубурдоос ӟильырто, ву бызе, мылкыд бугырске, йыр пороме. Но вакчияк верано ке, тулыс вуиз, тулыс сярысь ваньмыз со вера. Соин ӵош вуэ оскисьёслэн одӥгез тужгес вунонтэм, яратоноез праздниксы — Быдӟым нунал, Паска. Паскалэн, Быдӟым нуналлэн тодметэз — со буям курегпуз. Ку но кытысен кутскизы курегпузэз буяны, таяз адӟытонамы. Курегпуз — улонэз возьматӥсь тодмет. Паска нуналлы сое буян сярысь черк тодосын чебер мадёс но утиське. Мария Магдалена Тиберий император доры лыктыса вера, Инмар улӟиз шуыса, шумпотонзэ юнматыны саламлы тӧдьы курегпузъёс вае. Та веранлы Тиберий уг оскы, со шуэ, адями выльысь улӟыны уз быгаты, кызьы киосысьтыд тӧдьы курегпуз горд уз луы. Соку ик син азяз курегпузъёс гордэктӥзы. Быдӟым нуналлы, Пасхалы, котькуд удмурт семьяын но курегпуз буязы. Покчи пиналъёс понна Быдӟым нунал — нырысь ик буям курегпуз, выль дэрем, ческыт сиёнъёс, лымы улысь митӥськем гурезь бамын шудонъёс. Бадӟымъёс понна чылкыт чебер черк праздник. Вань черк праздникъёс пӧлысь одӥгез валтӥсез. Маин буяло вал вот удмуртъёс, али ведь оло кыӵе но буян арбериос вань ни, а шуом, краскаосын но буяло, лякыло но маин ке но. Азьло сугон кӧмын гинэ, и веник куарен кароно вал. Ага, веник куарен вож луэ. Ага. Чебер ӵужалэс вож луэ. А та сугон кӧмын. А таиз сугон кӧмын лэсьтэмын. Ага. Ну, мон но сугон кӧмынгес карисько. Самой капчиез. А ещё ӵуж сяська будэ на бусыын. Со ромашка кадь, но копакыз со ӵуж. Вот. Лепестокез но ӵуж, и ачиз но оранжевой ӵуж. Тӥни соин ӵуж луэ туж чебер, соин каро на. Пӧзьто, пӧзьто, куасьтыса кельто но, и тазьы ик сугон кӧмынысен ик отчы сое курегпуз тырыса, чугункаын соин пӧзьто вал. Мар эшшо Пасха ӝӧк вылын луэ? Тужгес кулэез, кудӥз одно ик луыны кулэ Пасха ӝӧк вылын? Пасха ӝӧк вылын но, и мукет юон дыр дыръя но обязательно пукто вал плошка, пукто на вал курегпуз табань. Курегпуз табань. Тани ми лэсьтӥмы курегпуз табань. Плошка. А плошка со мар? Плошка соиз асьмелэн али лэсьто курегпузэн, йӧлын шуккыса, сое бадӟым гур азьын пыжо вал. Именно кубистатэк, плошка соиз. Омлет. Омлет шуиське со ӟучен, асьмелэн плошка шуо удмуртъёс. Собере ещё пӧсь шыд пукто на вал, жаровник шуо вал. Отын номыриз но ӧвӧл, просто бадӟым-бадӟым кусок сӥльыз, и пукто вал сое горшоке. И отчы поно вал бадӟым кусок именно парсь сӥль. Со мед луоз туж кӧй, вӧё сыӵе ческыт. Собере со бадӟым гур пушкы, бырем гур пушкы сое пукто вал. Отын со пӧзе, туж, прямо сыӵе туж-туж вӧё луэ, супыр-супыр. Туж умой пӧзе ини, собере сое потто ке, ӝӧк вылэ пукто ини, самой дуно сиён со пӧсь. И отчы векчи гинэ юдо сугон, и сое сиё вал ини. Соос парсь сӥль пӧзьто вылэм, нош милям обязательно мед луоз кунам ӟазег сӥль. Со холодильникъёс ӧй вал ук ай, ӟазег сӥлез сылалтӥськод ини, сылалтыса но со кӧня ке куна. Егун ке но улэ. Кӧня ке куна но со, но ческыт ук со, ческыт луэ со Пасха нуналлы. Сое пӧзьтӥськод, пӧзьтӥськод и хоть ӝук, ведь хоть шыд лым сое кар. Но со обязательно луыны кулэ вал озьы. Пасха азьын кызьы ке вӧсясько вал-а удмуртъёс? Пересьёс асьсэ понна вӧсясько вал. Черк кыдёкын милям вал. И тазьы со обязательно мед луоз сюкась, мед луоз, ведь табань пыжо вал, сое вӧяса, чечы тани потто и пото ни азбар шоры. Инмарлы кызьы ке но, ну, астад сюлмад Инмаре дон ке, кызьы ке но вазисько вал, а? Вазисько вал, мар ке но куро ни дыр, умойзэ, тау каро ни Инмарлы. Тазьы улыны быгатӥськом, нош ӟечсэ сёт. До того нерге ветлӥськом вал, вӧсь нерге шуиськом, и обязательно сое ветлыны кулэ Пасха нуналэ. Шурлы, шурлы выллань мед луоз со. Кутскиськод улысен и тубиськод вылэ. Ага. А кисьтон дыръя наоборот луэ. Выллань. Кутскиськод вылысен и васькиськод шур кузя. Озьы каро вал. Мынам анае весяк нуллэ вал монэ черке. Ми кажной празднике черке. Со весяк кӧс утё вал. Пасха нуналозь, Пасха уй ветлэ вал, всенощной шуэ вал со. Тӥни Пасха уй со котыртко вал черк, котыртӥ вань калык. И собере со бертса ини ӵукна туж вазь, ызьылыны выдылтэк пыра вал, обязательно шаньги чырсняньын. Чырснян шаньги, сӥльын пирог луэ вал, ведь, сӥльын нянь шуом, сӥльын нянь. Обязательно картоккен, маин ке, кубыстаен озьы нянь пыже вал. И со ӝӧк вылтыр, и тани мон мае верай, тани та пӧрамъёс чисто пуктэ вал. И собере ини соос кум-кумаоссы доры ветло вал ини. Первой ик со доры лыкто вал кум-кумаосыз, сэре тӥни со бӧляк кузя ини, кин нылпи пыртэмын вань черкын, киросной нылпиоссы дортӥ курегпуз нуллыса ветло вал ини. А ми, пичи маръёс ке, со курегпузъёсты буям беразы, пиналъёс, это, анайёс, атайёс кошко вал корка кузя, это, бӧляк кузя ини, Пасха шуса юон дыр карыны. А ми потком вал, малы ке шуоно, весяк сое ик луэ вал Пасха ини, кытын ке но выр йылынгес гуждор потэмын луэ ини. Ми отчы потком вал ини быдэс ульчаен, это, кажной коркан вить-куать нылпиос. Ми быдэс ульчаысь со 7-8-10 корка бӧлякъёс ке, отын ми оло 30 кузя люкаськиськом вал пиналъёс. И со гуждор вылын кажноймы поттыса, одӥгезлэн вож, огезлэн ӵуж, ведь тӥни буямын, огезлэн горд, маин ке тӥни вераймын. И со курегпузъёсмес питыръяса со вармысь выр йылысен, кинлэн кыдёкегес кошкоз, питыртыса лэзиськом вал. Удмурт гольф. Вот. Туннэ калык оскон но православие полэстӥськемын, но соослэн пуштроссы улонэз данъян. «Христос воскресе!» Инмарлэн улӟемез сярысь ӟеч ивор гырлыослэн куараоссы пыр котыр вӧлме. Адямиослэн ог-огзылы шумпотэмзэс веран пыр. Та нуналэз лул пушкынызы шӧдо Инмарлы зэмос оскисьёс. Вань уж борды басьтӥськоно чылкыт мылкыдын, чылкыт малпанъёсын. Ну, тросмы асьмеос тае тодӥськом кадь, озьы ке но ӵем дыръя вунэтӥськом но со сярысь. Ну, мукет ласянь, уродэз но ӟечез, чеберез но шушез, уй но нунал, рай но ад, ваньмыз асьме улонамы полэстӥськемын, ваньмыз улэ нюръяськонэн. Кызьы учке христианство, черк ӟечлык но уродлык сярысь шоры? Мар со сыӵе ӟеч шуэм, мар со урод шуэм? Та юанэн вазиськиськом ми туннэ куномылы, отец Павеллы. Ӟечбуресь, Павел. Ӟечбуресь. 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 Ну, нырысь ик мынам вераме потэ ведь, тани шуом, ку Иисус Христослэсь юазы, кудӥз тужгес но быдӟым курон-косон Инмар азьын. Иисус Христос, заповедь шуиськом сое. Иисус Христос шуиз, адями нырысь ик яратыны кулэ Инмарез вань сюлмыныз, вань малпанэныз, вань мылкыдыныз яратыны кулэ Инмарез. Сыӵе ик кыкетӥ тужгес но кулэлык курон-косон, заповедь, со луэ матысь адямиосты яратыны. Мар со шуэм Инмарез яратын? Мон быгатӥсько анайме, пиме, нылме, семьяме яратыны. Инмарез яратэм мар со? Вот озьы ик отын со валэктӥ на ещё, шуиськом, и ачиз ик Иисус Христос шуиз: кызьы тӥ валалоды, кызьы тӥ яратоды Инмарез, матысь адямиостэс уд ке яратӥське. Кызьы тӥ валалоды инмысьсэ, музъемысьсэ улонысь уд ке валаське шуыса. Соин ик, тани шуом, ведь та сярысь вераським ни вал азьлогес ини. Асьмелы Инмар сётэ со яратонэз будэтыны. Пичи дырысен адями вордӥське ке, анаез сое яратэ. Адями пичи нуны басьтэ яратонэз. Озьы ик со будыса яратонзэ быгатэ сётыны, шуом, аслэсьтыз, аслаз анаезлы, анаез, атаезлы. Вордӥськем вынъёсызлы, агайёсызлы, сузэръёсызлы, апайёсызлы. Адями будэмезъя со яратонэз будэтэ, со валаны кутске со яратонэз. И соин ик пичи дыръя адями нылпи, может быть, уг но тоды Инмар сярысь но, но солы Инмар яратон сётэ ни. Ну, тани урод адямиос но ведь ярато анайзэс. Со анайзы яратэ со урод адямиосты но. Ну, неужели Гитлерез анаез ӧз яраты? Неужели Сталинэз анаез ӧз яраты? Ведь со ваньмыз отысь гинэ герӟаськемын ӧвӧл, ӟечлык но со урод, шуом, вот потонъёс. Яратонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл дыр. Та борды ик мон эшшо юан сёто на: семьяме яратӥсько ке, нылме-пиме яратӥсько ке, со Инмарез яратӥськон луэ-а? Яке мар ке но мукет пуштросэз вань на отын? Ну, всё равно яратонтэк уг луы ук, тани шуом, если адями дышемын ке яратыны матысь адямиоссэ. Сыӵе курон-косон сётэ бере асьмелы, сыӵе луонлык сётэ бере асьмелы Инмар, кызьы асьмеос Инмарез ум яратэ. Ведь адями шумпотэ ке, тани шуом, адями шудо луэ, ку со яратэ матысь адямиоссэ, ку солэн семьяез шудо-буро улон. Вот со шумпотыса, со ведь кинэ ке но тау карыны выре ук. Асьмеос но тани шумпотӥськом: ой, тау Инмарлы, кыӵе мон яратӥсько. Вот Инмар мыным сётӥз сыӵе яратоно адями, вот мынам сыӵе семьяе, вот быгатӥсько, что. Ну, бандитъёс но, воръёс но, лушкаськисьёс но, соос но ярато ук. Но соос ведь бандитэн вордӥськемын ӧвӧл ук. Соос вордӥськемын ваньмыз. Ну, ведь всё равно соос ярато. Ну. Соос ваньзэ семьязы понна лэсьто, а. Ну, соос ужало Инмарлы пумит, шуиськоды, адямилы пумит. Озьыен, Инмарлы пумит. Котькуд вордӥськись адями, нырысь ик вордӥськись адямилэн, со всё равно адями, анай, шуом, анай йӧлын, со всё равно яратон басьтэ. Но улонысь ведь котькуд адямилэн аслаз улонэз. И шуом, солэн улоназ сюризы ке лек адямиос, кыӵе ке но сьӧсь адямиос сюризы ке. Улонъя испытание луэ ни солэн, котькуд адямилэн аслаз адӟонэз. И соин ик кыӵе со югдуре сюре, кызьы со будэмын, кызьы со вордэмын, черке ветлэмын, ӧвӧл-а, со ваньмыз ведь адямилэн, кызьы со будэмын, со берло адӟиське ни. А соку мар, кызьы сое валано, ваньмыз Инмарлэн кияз, шуо. Соку Инмар ачиз-а, мар-а, юрттэ со адямилы урод луыны, а малы со уг возьматы умой сюрес, шуом? Тани шуиськом ке, асьмеос, Инмар асьмелэныз яратэ бере, со ик асьмелэсь возьма яратонмес. Ваньмыз со герӟаськемын ке яратон бордын, яратон ке ӧвӧл, оскон но ӧвӧл. Соин ик Инмар асьмеос ваньмыз яратэ бере, со возьма, кызьы асьмеос лыктомы Инмар доры со яратонэн ик. Соин ик со котькуд адямиез Инмар кемалась лэсьтыны быгатысал сьӧлыктэмен. Но со насилие луэ ини, со кужмысь со косысал. А со уродэз кин кылдытӥз, Инмар? Адями. Адямиез кин кылдытӥз? И адямиез Инмар поттэ, котькуд пинал чылкыт ангел вордске. Вот соиз но мон оскисько. Но малы со бӧрысь сьӧсь луэ, адями сое сыӵе каре ук. Так а адямиез кин кылдытӥз? А кин адями пушкы понӥз со ӟечлыксэ но, Инмарлэн лулэз понна нюръясько Инмар но Дьявол. Дьявол но шуом. Но тани шуом ведь, адямиез кылдытӥз Инмар, шуиськом ведь, да? Адямиез кылдытӥз Инмар. Солы сётэмын вал заповедь, со курон-косон. Котькуд емышез сие, та емышез эн сие шуыса. Со ведь янгышез та мар солэн, со Ева сое сииз бере, Ева но шуиз: веръя тае, шуиз, со ӧз кылзӥськы, со заповедез Инмарлэсь, курон-косонзэ сӧризы. Конечно, Инмар ваньзэ тодэ, конечно, Инмар сое тодытэк уг кыльы, но шуисько ук, со асьмелы сётэ быръыны: яке Инмар доры мынӥськод умой сюрестэ, яке Инмарлэсь курон-косонзэ кулэтэм карыса, выжиськод мукет сюрестэ. Но соку тон ачид кыл кутӥськод ини, шуом, мукет сюрестэ мынӥд ке Инмарлэсь кылзӥськытэк, соку улонэд но воксё берыктӥське, со уродэз но тон пумитаськод, урод сюресэ сюриськод. Ведь асьмелыз ваньмыз валэктэмын: тазьы эн кар, тазьы эн кар, озьы кар, тазьы лэсьтыны кулэ шуыса. Ваньмыз валэктэмын. Всё равно Инмар луонлык сётэ, сьӧд сюрестӥ кожыкуз но, луонлык сётэ берен берытскыны. Озьы-а? Озьы луэ, потому что ведь, шуиськом ук, Инмар котьку но котькуд адямиез возьма. Ведь адямилэн, Инмарлэн кулэлыкез, котькуд адями мед утиськоз шуыса. И тужгес но сыӵе валэктон сётӥське, ку асьмеос шуиськом Иисус Христосэз кортчогазы, солэн мыд палаз кык разбойникъёс вал. Шуо отын благоразумный разбойник шуыса, быдэс солы сыӵе вӧсяськонъёс но мар но сӥземын. Ку ог палаз разбойник шуиз вал: «Ну, тон Инмар ке, мозмыты астэ но, милемыз но мозмыты, малы тон уд мозмытӥськы, если тон Инмар ке?» — шуыса со вазиське. Мукетыз шуэ: «Тон уд кышкаськы мар-а Инмарлэсь? Асьмеос ӵош разбойникъёс, асьмеос кулэлыкъя, асьмеос татын кортчогамын, асьмемыз озьы ужмыяз озьы каремын». Но со ведь вожъяськыса, солэн ведь янгышез ӧвӧл, кызьы тон сое уд кышкаськы Инмарлэсь, малы тон сое озьы курласькод сое шуыса. И со Инмарлы вазиське: «Аслад эксэйлыкад лыктӥд ке, монэ буре вай», — шуиз со, со озьы вазиськиз. То есть со уже покаяние вал солэн, со Инмар доры со берыктӥськиз, со аслэсьтыз урод ужъёссэ со валаз. Со доры со вазиськиз, солэсь со куриз, тодӥз ук со, со шӧдӥз ук со Инмар шуыса, со валаз со Инмар шуыса. Инмар мар шуиз солы: «Али ик монэн ӵош луод райын». Солэн покаяние гинэ вал, со али гинэ вал, со разбойник вал, со адямиез вииз. Но со али вазиськиз Инмарлы, со покаяние солэн вал. Кӧня ке гинэ вииз, кӧня ке гинэ. А со вот, сокем марым, уг усьты-а, шуом, со урод мылкыдо адямиослы сыӵе сюрес, луонлык, сыӵе урод ужъёс трос лэсьтыны, малы ке шуоно, лыктод черке но, осто, Инмаре, вождэ эн вай, шуод но и рае сюрод. Тазьы малпано ке, туж капчи кадь потэ, но огмес огмы тодэ вайыса, кинэн ке но кусыпмес тӥямы ке, капчи-а собере со доры лыктыса прощение курыны? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Секыт. Вот. И соин ик адямиос но шуиськом, вот разбойник лыктӥз, вот бандитъёс лыкто, отчы сьӧлыксэс кушто. Если солэн черке лыктыса, зэмос но со, шуом, со сьӧлыкезлэсь куштӥськон, со зэмос покаяниез ке вал, но шуисько, котькуд адями. Кыл вылын гинэ ӧвӧл. Кыл вылын гинэ ӧвӧл, со быгатыны кулэ. Асьмеос матысь адямиосмылэсь урод кыл вераса, и то дораз лыктыса, соин пумит, соин кусып тупатыны секыт, а адями, шуом, туж бадӟым сьӧлык лэсьтӥз ке, сое со Инмар азьын вераны со туж шуг. Огшоры гинэ ӧвӧл, лыктӥз адями но, сюсьтыл пуктӥз но кошкиз. Но сыӵеез тоже вань, но солэн пайдаез ӧвӧл ук. Сюсьтыл пуктэмлэн воксё пайдаез ӧвӧл-а? Если адями вӧсяськытэк, огшоры сюсьтыл пуктӥз но, мон интые кин ке но вӧсяськоз, мон интые мар ке но лэсьтоз, а мар солэн пайдаез? Адями лыктыса вӧсяськыны кулэ ук, адями Инмар доры лыктыны кулэ ук, Инмар доры лыктыса матыгес кариськыны тыршыны кулэ. А со волшебство ӧвӧл ук, со марым ӧвӧл ук, со сюсьтыл пуктӥз но, мон интые кин ке но мар ке но лэсьтоз. Вот мон лыктӥ, сюсьтыл пуктӥ, тӥ вӧсяське, мон интые, мон аслэсьтым ужме лэсьтӥ, а мар солэн пайдаез? Пуш пыртӥ поттыны кулэ. Зэм но, кӧсутён но, тани мукет но ужрадъёс, чылкытатӥськон, исповеде ветлон но, со нырысь ик аслад лулыд бордын ужамед, чылкытатӥськон, яратон лэсьтон бордын ужамед. Вот соин ик асьмелы сётӥське визяндыръёс, асьмеос мед быгатомы чылкытгес кариськыны, мед быгатомы асьмеос сьӧлыкъёсмылэсь, урод сямъёсмылэсь куштӥськыны. Ведь ӵемысь дыръя асьмеос лэсьтӥськом мар со, асьмелэн со визяндырмы диеталы пӧрме. А мар пайдаез солэн? Ну ладно, кӧ ӧжытгес луиз но, Инмар дорын матыгес ӧд кариськы. Ведь, шуом, сыӵе валэктон, ку святойёс шуо, дак матысь адямиостэс эн сие. Лучше сӥль сие, матысь адямиостэс эн сие. Эн тышкаськы, эн. Кыӵе марым, умой верамын. Вот, соин ик, И со визян ведь со, зэмзэ но, со тросгес не сиёнэн герӟаськемын дыр, а лулпушен дыр. Визян шуиське удмуртъёслэн но, визян. Ага. Сиёнлэсь куштӥськон со пичи гинэ люкетэз. И со юрттыны кулэ, шуом, со сьӧлыкъёсмылэсь куштӥськыны. Лулмылы, мугормылы. Лулмылы, мугормылы, соин ик сётӥське. Эшшо мар вераме потэ на, тани, шуом, ведь вӧсяськисьёс но, кудӥз али лыктэмын черке, да? Котькуд адями всё равно лыктэ ас вакытаз, ас вакытаз лыктэ Инмар доры. Али гинэ лыктэм адями, шуом, и монастырысь адямиосыз, монахъёсыз, шуиськом, календарен, пе, озьы гожтэмын, вот отын, пе, сое сиыны уг яра, вот озьы, пе, карыны уг яра, тазьы, пе, карыны уг яра. Ӵошатоно ке, шуом, тани спортсменъёсыз, али лыктэм адямиос, и мастер спорта кин ке луиз ке, соиз озьы быгатэ, таиз озьы, асьмелэн но озьы ик луэ. Адями лыктӥз ке, али ик вырыны кутскиз ке, вань курон-косонъёсыз быдэсъяны, кудӥз асьмелы, кудзэ быдэсъяло монахъёс, адями тӥяськоз, уз но быгаты, уз но лэсьты. Солэн сьӧлыкалоз. Сьӧлыкалоз, солэн со мылкыдыз куашкалоз, тазалыксы со быдтоз, солы тоже асьмелы дасяськыны кулэ. Тани, шуом, ведь асьмемыз черк, со визян сярысь но вераськиськом, со сиён сярысь но вераськиськом, со мар валэктэ асьмелы: среда, пятницаез визяны кулэ, котькуд средаез, пятницаез. Озьы арлы быдэ, ар ӵоже адями дышетскыны кулэ, со тренировка кадь луэ ни, адями сое пичиен, пичиен дышетске. Вот, вот, соин ик адями шуак малпаз ке, вот мон озьы каро, уз пӧрмы, номыр но уз пӧрмы, тӥяськоз гинэ. И собере ведь тани, шуом, сьӧлыкез валан но, кин черке кемалась ветлэмын, кин алигес ветлыны кутскиз, со ваньмыз адӟиське, шӧдӥське. Кудӥз лыктэ, сьӧлыкъёсыз, исповеде, пе, лыктӥ, мар, пе, карыны кулэ, мон шуисько, сьӧлыкъёсыз вераны кулэ. Малпаськысал, мынам сьӧлыке ӧвӧл, шуэ, сыӵе адямиос но вань. То есть адямилэн валанэз лыктэ, со пичиен, пичиен, со опыт луыны кулэ. Туннэ со лыктӥз, озьы вераськиз, учкиз, кызьы адямиос мукетъёсыз сьӧлыкъёссэс верало, синкылиен, бӧрдыса верало, адями учке, мар ке но мон, марзэ ке но уг валаськы шуыса. Кыкетӥяз со лыктэ ке, со уже валаны кутске ни мукетсэ. И сэре аръёс ортчыса, кема ветлыса адями шуэ: вот ведь мон уг валаськы вал, таиз но сьӧлык вылэм, соиз но сьӧлык вылэм, таиз но сьӧлык вылэм ук шуыса адями вераськыны кутске. То есть адямилы Инмар усьтэ, адями ачиз валаны кутске ни, соиз но сьӧлык, таиз но сьӧлык. И черклэсь но улонзэ валаны кутске ни, кыӵе, кызьы вырыны, со тани, шуом, священной гожтэмез но, Евангелиез но адями лыдӟе ке. Туннэ лыдӟид одӥг страницазэ, марзэ ке но валад. Кудӥз шуэ, мон номырзэ но уг валаськы, со лыдӟисько но уг валаськы номырзэ, чик валантэм со мыным потэ но. Кызьы, ведь тани, шуом, адями дышетске но, первый букварез лыдӟе, букваосыз дышетӥськом, мукетсэ дышетӥськом. Собере ведь тани, шуом, со Ветхий Заветэз но мае но лыдӟиськомы ке, отын ведь со сямъёсыз гожъямын, сое куддыр валаны уг лу. Тани, шуом, мар сярысь валаны уг лу, асьмеос тодыны кулэ, шуом, со улонзэс иудейёслэсь. Сыӵе тодон-валан со тоже шуак уг лыкты, ведь со Священное Писаниез но лыдӟыны, валаны опыт луыны кулэ. Соин валаны кулэ. Пичиен, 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 вот. Вашкала дыръёсы пичиысен дышето вал ук. Вот. Пинал вала, уг вала, со лыдӟе но, йыраз маиз ке но кыле ведь. И озьы ик адями но, али тани, шуом, али ке но лыктэм ке со черке, али литература трос ук, шуом. Адями всё равно лыдӟе ке но, со всё равно ас пушкетӥ пыртыны кулэ, сое валаны кулэ, сое, кызьы шуод, шӧдыны кулэ. За малы испытаниос сётӥсько? Мае валаны кулэ ми со испытаниос пыр? Бон, тани, шуом, передача азьвыл ик асьмеос вераськимы, шуом, кузьытсэ валаны ке кулэ, значит, ческытсэ но валаны кулэ. Асьмеос яратонэз ум, тани, шуом, яратыны но ум быгатэ матысь адямиосмес, ӧм ке яраты, Инмарез но яратыны ум быгатэ шуыса. Соин ик шуисько, хоть всё равно улон ӧвӧл асьмелэн тӧдьы но, тӧдьыез но вань, сьӧдэз но вань. Соиз но, таиз но вань. Всё равно озьы адямилы, озьы быръемын бере. Адямиос, асьмеос озьы карим, асьмеос озьы быръемын, асьмеос сыӵе улонэ вуимы. Шуом, если матысь ангелэз вылтӥяськыса шуиз: «А мар, Инмар мон но Инмар кадь луыны быгатэ?» Сатана озьы шуиз, денница озьы быгатӥсько шуиз бере. Вот солэн гордыня потӥз, и со Инмарлэсь палэнтӥськиз. Матысь ангелэз озьы луиз. Адямиос, асьмеос но озьы ик, марым, тани шуом, если Адамлэн Инмарен сётэмын вал, со ваньзэ вала вал, ваньзэ тодэ вал, но со музъем вылэ курсэ ыстӥзы, келязы, со нылпиос вордӥськемъя, асьмеос ыштӥськом но ыштӥськом ук со Инмарлэсь сётэм дэлетсэ. Вот али асьмелэн вакытыз сыӵе шумпотон вакыт кутске ини, ведь Быдӟым нунал, Иисус Христос улӟиз, та нуналэз асьмеос, ну, пичи дырысен яратӥськомы, нырысь ик курегпуз буянэн герӟаськомы. Вот зэмзэ вераса, со курегпуз буянлэн макем бадӟым та праздникын интыез. Кин ке данъяськемын 80 кукей буяй, пе, кин ке 160, шуэ. Вот макем трос кукей сиид, сокем шудо луод, шуса вераськонъёс, осконъёс вань. Вот зэмен вераса, кытын татын вот зэмлыкез, эсэпез? Мыным потэ, тани шуом, если со туж бадӟым шулдыръяськон, ну, шумпотон. Шумпотон. И соин ик адями аслэсьтыз шумпотонзэ кузьманы кулэ мукетъёсызлы но. Со 180 курегпуззэ со сётъяз ке матысь адямиосызлы, куно кариз ке, со доры куное лыктӥз ке, ӟеч мылкыдын, Христос кулэмысь улӟыса шуыса лыктӥз ке со доры, шуом, сое ӟыгыртӥз, умой мылкыдын соин вераськиз, мар-а ке, соку со 180 курегпузлэн пайдаез луоз дыр. А если со 180 курегпузэ огнад сиыса пукид ке, холестерин сяна, наверное, аслыд номыр но уд басьты, соин ик со луыны кулэ, шуисько ук, со всё-таки адями со яратонзэ сётыны быгатыны кулэ матысь адямиосызлы. Курегпуз татын сиён ӧвӧл ни, со символ луэ ни, да, ведь? Ну, со умой сям, ведь пичи дырысен, шуисько ук, пичи адями уг но вала дыр ай пуштроссэ, но со тодэ ини, курегпуз солэн луоз шуыса, со озьы пичиен, пичиен кыстӥське осконамы. И со шумпотон, сыӵе нылпилы шумпотон ке луэ со курегпузэн, ведь анай-атай но шумпотэ ук. Вот нылпи сыӵе шумпотыса лыктэ ке, вот курегпуз сиськом, вот кирос атае мыным сыӵе курегпуз кузьмаз, кирос анае мыным сыӵе курегпуз. Со ӟеч ивор вае, со ӟеч ивор вае, ӟеч ивор вае, со ӟеч мылкыдын, ӟеч иворын адями лыктэ ке, со курегпуззэ сётэ ке, со отын лыдыз, наверно, кулэез но ӧвӧл. Со, самое главное, тужгес но кулэлыкез, ку асьмеос быгатӥськомы адямилы со яратонмес возьматыны. Курегпуз мед луоз, сётӥм одӥг-кык, 180 адямиез пумитамы ке, со туж бадӟым шуд луоз. Сыӵе шудо адями, сыӵе трос шудэз адями. Со пыртӥ шудэз луоз. Со пыртӥ шудэз луоз. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, праздникен тӥлед. Туж бадӟым тау кареме потэ ӧтемдылы, но туж ӟечкыламе потэ вань оскись адямиосты асьме удмурт черк нимынымы. Милям черкмы усьтӥськемын, ми вӧсяськиськомы котькуд нунал, соин ик мылкыд карисьёс лыктэлэ ми доры удмурт черкмы, милям удмурт семья отын. Огмес огмы тодӥськомы, огмы сярысь сюлмаськыны тыршиськомы, соин ик та милям черкмы вань бере, туж шумпотӥськомы калык лыктэ ке. Тужгес но шумпотоно нылпиосыз ваё ке причастие басьтыны, шуом, причастиелы. И нылпиос лыкто ке черке, оскон вань азьланяз но черкмы улоз шуыса, соин ик. Сыӵе осконмы мед луоз, Инмар асьмелы ваньмылы мед юрттоз. Тазалык ваньмылы, шудбур, яратон, яратонлык номыр но ӧвӧл. Тау. Тау, Инмарлы тау.